myapp、latest のタグで Docker イメージをビルドして。Build the Docker image with the tag myapp-latest. Build the Docker image with the tag myapp-latest. コンテナをデタッチモードで起動して。Run the container in detached mode. Run the container in detached mode. ホストの8080番ポートをコンテナの80番にマッピングして。Map port 8080 on the host to port 80 in the container. Map port 8080 on the host to port 80 in the container. 設定ファイルをバインドマウントとしてマウントして。Mount the configuration file as a bind mount. Mount the configuration file as a bind mount. 永続データには名前付きボリュームを使って。Use a named volume for persistent data. Use a named volume for persistent data. コンテナのログを確認してエラーを探して。Inspect the container logs for errors. Inspect the container logs for errors. 実行中のコンテナに入ってデバッグして。Exec into the running container to debug. Exec into the running container to debug. 停止中のコンテナを削除してディスクを開放して。Remove stopped containers to free disk space. Remove stopped containers to free disk space. プライベートレジストリからイメージをプルして。Pull the image from the private registry. Pull the image from the private registry. プッシュする前にローカルイメージにタグをつけて。Tag the local image before pushing. Tag the local image before pushing. イメージをレジストリにプッシュして。Push the image to the registry. Push the image to the registry. マルチステージビルドを使ってイメージサイズを小さくして。Use a multi-stage build to reduce image size. Use a multi-stage build to reduce image size. Docker ファイルにワークディレクトリを設定して。Set the work directory in the Docker file. Set the work directory in the Docker file. リモート URL が必要な場合を除きコピーを add より優先して。Prefer copy over add unless you need remote URLs. Prefer copy over add unless you need remote URLs. Docker ignore ファイルで不要ファイルを除外して。Use a Docker ignore file to exclude unnecessary files. Use a Docker ignore file to exclude unnecessary files. セキュリティのため非ルートユーザーを指定して。Specify a non-root user in the image for security. Specify a non-root user in the image for security. デバッグ時はキャッシュなしで再ビルドして。Rebuild the image without cache when debugging issues. Rebuild the image without cache when debugging issues. コンテナの CPU とメモリをリソース制限で制御して。Limit container CPU and memory with resource constraints. Limit container CPU and memory with resource constraints. Docker が異常を検出できるようヘルスチェックを追加して。Add a health check to let Docker detect failures. Add a health check to let Docker detect failures. 複数コンテナの構成には Docker Compose を使って。Use Docker Compose for multi-container setups. Use Docker Compose for multi-container setups. 必要なら Compose ファイルを V2 構文に変換して。Convert compose files to v2 syntax if needed. Convert compose files to v2 syntax if needed. 障害時に自動再起動するよう設定して。
Restart the container automatically on failure. Restart the container automatically on failure. 大きなファイルを見つけるために、イメージのレイヤーを調査して。Inspect image layers to find large files. Inspect image layers to find large files. 未使用のイメージやダングリングレイヤーを定期的にプルーンして。Prune unused images and dangling layers regularly. Prune unused images and dangling layers regularly. ビルド時変数には arg を使って。Use arg for build time variables. Use arg for build time variables. 実行時の環境変数は -e または env ファイルで渡して。Pass runtime environment variables with -e or n files. Pass runtime environment variables with -e or n files. Docker ファイルに機密情報を書かないようにして。Keep secrets out of Docker files. Keep secrets out of Docker files. デプロイ前にイメージの脆弱性をスキャンして。Scan images for vulnerabilities before deployment. Scan images for vulnerabilities before deployment. 可能なら、アルパインのような小さいベースイメージを使って。Use smaller base images like Alpine when possible. Use smaller base images like Alpine when possible. 再現性のあるビルドのために、依存関係のバージョンを固定して。Pin dependency versions for reproducible builds. Pin dependency versions for reproducible builds. ログをスタンダードアウトに書き出すように設定して。Configure the container to write logs to standard out. Configure the container to write logs to standard out. ホストのシグナルを転送して、アプリが正常に終了できるようにして。Forward host signals so the app can shut down properly. Forward host signals so the app can shut down properly. 最小特権のために、コンテナのケーパビリティを制限して。Limit container capabilities for least privilege. Limit container capabilities for least privilege. ネットワークでコンテナを同じネットワークに接続して。Attach containers to the same network using -network. Attach containers to the same network using -network. Docker インスペクトで設定をデバッグして。Use Docker inspect to debug container configuration. Use Docker inspect to debug container configuration. エントリーポイントはメインプロセス CMD はデフォルトに設定して。Set entry point for the main process and CMD for defaults. Set entry point for the main process and CMD for defaults. 機密情報をイメージ履歴に保存しないようにして。Avoid storing secrets in the image history. Avoid storing secrets in the image history. 設定ファイルは読み取り専用でマウントして。Mount configuration files as read-only. Mount configuration files as read-only. 必要な場合のみ、ホストネットワークを使って。Use host networking only when necessary. Use host networking only when necessary. イメージタグ更新後はコンテナを再作成して。Recreate containers after updating image tags. Recreate containers after updating image tags. Docker stats でリソース使用を監視して。Use Docker stats to monitor resource usage. Use Docker stats to monitor resource usage. ダングリングボリュームを削除して、ディスクを開放して。Delete dangling volumes to free disk space. Delete dangling volumes to free disk space.
ディスク枯渇を避けるためログローテーションを設定して、Configure log rotation to prevent disk exhaustion. Configure log rotation to prevent disk exhaustion. レイヤーが古い可能性があるときは、-no-キャッシュを使って。Use -no-cache when layers may be stale. Use -no-cache when layers may be stale. キャッシュのために、ビルド手順を最適化して。Optimize the build steps for caching. Optimize the build steps for caching. 統合テストで起動を検証して。Validate startup with integration tests. Validate startup with integration tests. マルチアーキテクチャイメージには、アーキテクチャ固有のタグを使って。Use architecture-specific tags for multi-arch images. Use architecture-specific tags for multi-arch images. ローカルの Docker 環境のセットアップ方法をまとめておいて。Document how to set up the local Docker environment. Document how to set up the local Docker environment. より強いセキュリティが必要な場合は、ルートレスモードを有効にして。Enable rootless mode when stricter security is required. Enable rootless mode when stricter security is required. CI パイプラインでイメージビルドを自動化して。Automate image builds in the CI pipeline. Automate image builds in the CI pipeline.